Aitoki naake aitoomon olaing'urani le Paran TV amu atiaka naaji ake ore terishata nemiado naa ekiata naake oleng'oti le Paran. Kiyaki naake iyie imbaa naapoito dukuya tiatua olosho le Kenya nisulaki toonkauntini napaasha olosho le maa pooki olong naake e Aramisi. Naa kirowua naake duo taata amu aata naake iltung'anak aare te studio aata Benson Lotuno karibu oleng. Ashe oleng. Adolta naa sininye Lekishon Mopel karibu oleng. Ashe ashe oleng Nashipa. Nikidol naa ajo itobirari endama oleng nikishipakino oleng amu kitodua naa ajo kitusujirie naaji nkoroki oolomon e saa are enteipa Kabisa. nikitodua imbaa kumok naapoito dukuya tiatua olosho telulung'ata kake kayiolo ajo kiimaki terishata nemiado. Lotuno kejaa endama ino? Oh, aisidai oleng endama ai. Enkai kincho enashe. Kabisa. Ajo kegira apa aanyu enchan e El Nino. Kabisa. Kake ore te Nairobi egira asha negira iltung'anak aikilikuan ajo amaa dii te Nairobi peegirai? Ainyia akeyie peesha tene taa eshaita toonkaulele. Kabisa. Kake Enkai kincho enashe tenkaraki ena rishata. Katukul. Nayieu naake naitoomon intae tena rishata naake nikijo enooleng'oti. Toliki irmaasai ajo keeku kiata pooki olong e Aramisi nikiimaki imbaa naaponita dukuya toonkauntini naapaasha olosho le maa sanisana o toolosho naake le Kenya telulung'ata. Wow, enkolong e Alamisi naa ore ajo naa sinanu taata iteru naake ina olong naa entoki naishiakino nikintoki aapik indamunot nikiyiolou naake ajo ore pooki olong E Alamisi teneeku kindipa nkoroki oolomon nikijing ajo naa sinanu taata oleng'oti pee kitumoki ainosa ajo naa sinanu taata mbaa anaa naake nagira aikunari tialo olosho lang lormaasai, olosho le Kenya tenebo dii sininye o seuseu pee kitumoki atabolo olosho lang enkiyiaa amu ore kira enkitesheni e Paran TV naa ketii ene pee kintabaiki iyiook ilomon pookin anaa enaikununo ajo naa sinanu taata tadamu ajo tenetuni tiatua Paran neitu esaa. Aha, Lekishon Mobile, kayieu nijoki irmaasai, kagira ajoki Wawa. irmaasai. Ehe. Keng'as ninye ajo ore ena naa enkolong enchipai oleng tiatua kira ninye kwanza emisa e Paran TV. Kabisa. Kinoto erishata sidai naijo ena nikiponu airorie olosho lormaasai nisulaki toombaa naagira aimaa ajo sinanu piilo ayiolou amu aikumok inaagira olosho aimaa. Naa aisidai oleng tenaa ore kira emisa e Paran TV nikitejo kiyieu nikiaku enkong'u olosho nikiponu aitabaiki imbaa naagira aasa tiatua seuseu nalulung'a tiatua nkauntini, tiatua olosho le Kenya, nikiponu aliki Irmaasai imbaa naagira aimaa tiatua olosho. Tadamu ajo Bwana Lotun ore imbaa niimaka enchan ajo sinanu piilo ayiolou, negira ilaramatak loo swam aishir oleng too nkauntini napaasha nisulaki ajo sinanu piilo ayiolou nkauntini naijo nkauntini e moikuape olosho le Kenya, nkaunti e Samburu, Baringo, Laikipia, tenebo Olmaasai oing'ua kaunti Olkejuodo amu ilaramatak loo swam toomurua ebaiki Oloitokitok Rombo tidie mpaka Olmaasai le Mosiro, iltung'anak lelo oonyamal oleng too mbaa oo lameitin. Neeku ore ene wueji kitii ajo sinanu piilo ayiolou oleng'oti naa nena baa kiponu aimaki naijo ajo sinanu piilo ayiolou imbaa enchan tenebo imbaa oloing'ang'e nkibelekenyat oloing'ang'e Mbaa naijo nena tiatua emisa e Paran TV. Neeku enchipai kaning'ito nanu ajo maaishunye lomon kajo ekiduaya ake ajo sinanu piilo ayiolou amu kashipa katukul. Yes. Ah, Olaing'urani le Paran TV tayiolo ajo indim anoto kulo omon nirriwaki iyiook irkiliku tenkoitoi naa e SMS ormosori naapishana ormosori ormosori are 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 nabo isiet. Irriu induat inonok nindim naake ayieu niyiolou naake tenkitesheni e Paran TV. Naa tayiolo sii ajo indim anoto iyiook tenkoitoi e Facebook, Twitter o Instagram at Paran TV. Eh, nikipuo naake taata aimaki imbaa aha enkisuma 844 system o kulie baa naake naaponu terishata nemiado. Lotuno kaji indim atoliki iyiook tenkaraki naake imbaa enkisuma 844? Wow, ore kwanza entoki natii naishiakino peetumoki ilo logira adol iyiook tiang tesimu enye amu iyiolo ajo ore dii kuna baa e digital negira aitalala esiai. Isimui. Ore kuna simui oonkaik amu in fact ore ninye tena wiki neshomo orais alo alo abol empukunoto oosimui taata e digital naasishoreki ajo naa sinanu iyiolo ajo keetae enapa simu naji mulika mwizi. Kabisa. Naa tenisuj duo ake enkatini ina simu naa iyiolou ake ajo naa sinanu. Neeku ore lelo pookin loogira naake asujaa iyiook toonkang'itie ajo naa sinanu toosimui enye Maniki etii oltung'ani logira alo tengarri negira adol oleng'oti tiatua naake Paran. Oleng'oti. Kiata ajo naa sinanu imbaa enkisuma. Nikintoki sii aitoki aata imbaa sii e Paran orkingi. Nikintoki aitoki aata esiai e Mau. Ena siai e Mau. Mau, ena tim e Mau. Nikintoki aitoki aata siasa e Kajiado. Siasa amu ijo dii kirowua akeyie orkiu le siasa te kaunti Olkejuado. Mejo kenyor irmaasai le kaunti Olkejuado siasa oleng. Ore taadii siasa nashipa metii ang tenebo Olotuno. Naa neeta eramatare natii iltirenito. Neeku tenelo neji siasa netaa ninye eramatishoreki. Ore enkop pookin nemetii siasa nemetii eramatare. Iyiolo ajo ata ninye ata oltireni liang naa ketii siasa. Amu keji eramatare Ketii enkerai ketii enkerai tiang naa ormushele enye neok enkae oloshoro. Siasa ina. Siasa. Eirowuaja oleng. Yes. Neeku Yes. lotu notoliki siiyie yiok ajo amaa dii ena siai e 844 system amu arrish ajo ina naa yiok kiimaitie. Yes. Nadolta ajo enyaakaki sii dii ayau ena kisuma naji naa dii ene CBC. Adolta inkera oshi taata enapita elotu enkerai nejo etejoki nchooki ilmosor, mayiolo sijui nchooki nyoo, eyai Etumuta ake aitayu ninye mpaka ilukunguni te motiok. sukuul. Ore irmalimuni etumuta ilukunguni. Eh, Lotuno kaji indim atejo tenkaraki ina bae enkisuma? Ore esiai enkisuma naa entoki sidai oleng. Kake ore duo pee kijo matijing orkerreti ajo naa sinanu taata le 844 netaasaki ena kisuma e 844 arashu ele kerreti le 844 terishata loora 39. Amu 39. 39 good years. 39 good years. Eh, kake keetae inkibelekenyat naatijing'a anaa adake. Amu aiterua apa olari lenkalisu nabo ip naudo ontomoni isiet oimiet, 1985. 85. Naa keetae apa entoki naji subjects najo ilashumba subjects amu keetae inkirishat naaje natii. Naa ore apa piiteru keetae apa inkirishat naara 11. Nelo egira aitong'or arashu adung ampaka inkirishat naara naapishana. Naa tinewueji apa inepu entoki naijo art and craft, entoki naijo music, inkirishat taake nena. Yes. Keetae sii art and craft. Art and what? Art and craft. Art and craft. Napa amu keetae naadi enapa GHC. Yes. Yeah. Madam Geography nanu and ajo- history. Kegira taa aing'ua Nash tesiadi. Ah, ah, Kake history, history, Lotuno history. Yes. Naa ore duo kusema kweli tinikijo matodol iteru tialo kulo arin 39 netaasa esiana oonkera naalus milioni 24 ena Milioni temata. tikitam, kiti taa dii esiana oo nena kera. Yes. Milioni naalus 24. Tena rubata o tena rishata e 844 system. Iteru apa 1985 mpaka 2003. 2023. Etii dii irnyangusi akeyie. Naa ore tinikijo duo matodol ena temata naa entemata apa emakeon amu idamu ajo ore apa terishata naje neetuoki aponu aitayu metaa mitokini aata erishata naji enkerai naje natoriko te Kenya. Meetae. Peyie naibidi kitamisho oshi ena bae amu ore dii inkera kenyor apa enkesha oleng. Kenyor enkesha oleng. Naa ore apa te 844 keetae apa zawadi naji kishoori. Ore sahi te CBC duo nikijo matodol sahi nemeetae zawadi. Kake ore apa entemata e 844 tina rishata naa kelo apa alo aitukuj inkera peejing enkesha. Naa keetae intokitin naa ore tele kerreti le 844 naa Ekeisho apa enkerai peenyok oleng te darasa. Amu ekiyiolo iyiook ajo ore iyiook irmaasai kumok oleng, ore kwanza nanu lotii ene wueji naa airritisha ilarin okuni te shoo. Mitii sukuul? Matii sukuul te shoo. Tadamu taa siiyie entololong. Ata ninye itii sukuul, ing'as aidurrie nkishu nishukunye. Yes. Neeku Nkaatini taa nena te nanu. Kake naa But ore entoki nabo natii naa nchere ore enkisuma e 844 netareto nkera. Etareto. Etareto nkera katukul amu ore esiai pookin e modeling. Ngurata kamera. Yes, ore esiai pookin e modeling naa tentemata e 844 etii. Kabisa. Keetae apa enkae kisuma neitu kinepu iyiook naa ore apa 1987, 88 mpaka 1990 neetae apa entoki naji carpentry tenebo masonry. Ore taa carpentry naa esiai orpundi. Enguatare taata oombaoi. Amu keji dii irpulambani. Plumbers. Eh, ore naa irpulamba. Naa kulo lenkare. Kulo fundii loombaoi. Ore irpulambai naa kulo lorpaipi, kulo loonkariak ooyieta enkare ewueji nepaasha. Yes. Neeku amaa kulo loombaoi Naa neme ore ninche digital. Ore kulo loombaoi naa keji carpentry. Carpentry, yes. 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 Neetae ina masonry. Ore masonry naa esiai orpundi kulo lenkaji loonkajijik e matofali, nkajijik oosoitok. Naa keetae apa nena pookin tine wueji. No science, science and agriculture. Naa mayiolo naa tenidamu amu ore taa apa ninche terishata ang iyiook naa keetae olduka le darasa. Yes, amu kiata dii mpaka kiata dii mpaka olchamba. Etii apa nikiunie, etii doo osinyai ene. Yes. Te science. Yeah, neetae emukunta. Ore sii eetae emukunta. Yes. Keetae apa kona naa kepiki iloik amu Aiterua taa sahi adamisho vizuri. Aiterua adam. Kadolta ajo igira alotu ine. Neeku ore apa kuna tokitin naa kiteng'en ninye apa nkera metaa responsibility responsible niun olchani tinewueji. Naa tina rishata daa apa eetae entoki naji maziwa ya Nyayo. Amaa kwanza olaing'urani le Paran TV irriu siiyie orkilikuai lino tolimu enduata ino tenkaraki naake ina kisuma ishomo apa iyie ina darasa amaa iyie ituturo olchamba amu adolta naake Lotun egira ajoki olosho naa amu eshomo naa sinye ina darasa ejito ekeetae apa mpaka olduka. Irriu orkilikuai lino tenkoitoi naake e Facebook toliki iyiook ajo kakwa duat iyata iyie tenkaraki naake ina system e 844 system. Yeah, naa hoo naa kegira apa iltung'anak kumok oleng aajo ore taata ena kisuma naa kelotu alotu aisho inkera olola, olee kake Tenikijo duo matodol inkera enapa rishata wenena rishata, naa ore inkera enapa rishata naa at least kebol elukunya tesiokinoto. Majito taa kemodern ena rishata. Kake ore duo piijo adol eetuoki nibelekenyi 844 terishata sapuk oleng mpaka nitodorropi subject aitayu kuna kirishat aiteru toonkirishat 11 neponu nkirishat 7 mpaka nkirishat 5. Naa tinewueji eitoki aaponu aakur mpaka neyauni taata nitayuni GHC neyauni social study. Tiai pukunoto ake kake the same same things ake natii. Keetae apa business naa ore apa business introduction esiai enkisuma e biashara kiteruni apa etiiki class 6. Ninteru oltung'ani ayiolou biashara. Yeah. Niteng'eni oltung'ani nkoitoi e biashara tine wueji. Naa ina apa pee ore apa te darasa keetae olduka naa keetae apa oltung'ani lomir olduka neji who is the shopkeeper. Tialo oladuo duka le Kirowua taadii darasa. ilo aini apa le kitambo. Yeah. Kake enkisuma sidai oleng amu ore oshi taata kajo ake aikilikuan enkerai ajoki amaa ira dii iyie namba aja naajokini Meetae ekira namba. iyiook namba nabo pookin. Yes. Pemidol ajo Meetae namba anaa enagira Lotun aimaki. Amu ore taa peeyiolou irmaasai enkisuma e 844 system tenebo o CBC peor naa, ore ena 844 naa ena naa ore 8 naa nkilasini naabaya isiet. Yes. Ore kuna kulie 4 naa secondary nkilasini ong'uan te secondary. Ore kuna kulie ong'uan naa nkilasini ong'uan ajo sinanu piilo ayiolou e university level kuna naajo intoiwuo ang nepasity. Itodua taa? Neeku ore ina system e 844 system Nepasity. nepasity. Amu kejo naa etii inkera university. Yeah. Neeku ore taata ena system e 844 system naa ninye ena nayewuo enkiting'oto naa ninye ena najitoi ore tina 844 system naa ore taata 8 naa enkilasi isiet napuo apa inkera aiteru enkilasi nursery ometabaiki ajo sinanu piilo ayiolou inkera inkilasini nara isiet neji idipa taata level edukuya e primary level Neitokini aata ena 4 e katikati naa secondary level napuku enkerai taata neji etaa eshomo enkerai enkilasi e ong'uan tiatua secondary. Ore ena 4 nabayie tina 844 system naa ene university ilarin oora ong'uan le degree ashu lishomo naa ajo sinanu piilo ayiolou aisuma terishata e university. Itodua taa? Ore naa ena e CBC tinikiponu paisho olotu amu eeta naa iyie ewueji nagira areu tena rishata e CBC naa idamu ajo ena naa najitoi curriculum based Yes, ninche nena naimakini naa kitodolu ajo eetuo taata erubata enkisuma ajurru ajo kegira iltung'anak aiumia. Amu iyiolo ajo meetae apa tinira danta ira ake tinimisiku misiku nemeetae enkae option. Tinimiyiolo science miyiolo. Amu adolita ajo midong'i inkera. Midong'i tinimiyiolo dii apa math meeta entoki nisiku nikinchori ilotii ina. Ashu tiningila darasa ashu tinikitiakaki tushukoyu class 1 ashu 2. Ore saai CBC netaa tenaa irmosor idup ateyiara nikipikakini oteli. Tinira iyie padan toosikat metaa indim atang'oroi entiol nikijokini nchopo taisere uniform oljeshi. So keitoki ajurru te system ajo sinanu piilo ayiolou tombaa enkisuma amu hoo nikimaitie irmaasai engolikinoto kidogo. Neponunui ajurru ajo ore ketii iltung'anak apa oiumia ootung'uayioki te siadi amu keetae apake iltung'anak genius oisuma neim enkisuma. Ore kulo tung'anak oidipa nkilasini isiet nimpang iyata imakisi ntomoni naapishana nemeeta enikiya sabini toonkardasini imiet intayio social are intayio English nabo nintayu math uni nintayu sabini. Netii taa ina kerai darasa. Netii darasa nintalikalo sabini. Kirowua kirowua. Neji kaa secondary elo nelauni nilo airrita nkishu. Nedoli ajo etaraki induat oonkera kumok. Egira taa ashipakino ina bae nemeeta enepuo. Ore ena CBC neshomo egira aret taata ajo sinanu piilo ayiolou amu tenaa nkishoorot eeta iltung'anak netayioloki ajo keret oltung'ani talent naje. Ore enaduo bae naimaka Lotno ajo sinanu piilo ayiolou e biashara apa naatae naa subject nabo. Science apa naiulokino olchamba niulokino geography esiai oldonyio nepuoi taata aing'oru isoitok niulokinoi te science aitoki ena rishata apa oloik bones nepuoi ayiolou kake ore ena rishata e CBC nishoo nkera erishata nayiolou oltung'ani enkishooroto enye mapema pemikintaaya oltasat nilotu aitayu sabini toonkardasini imiet nitamorua meekure eeta enilo nimiyiolo enkishooroto ino. Etaa keyioloi enkishooroto oonkera negira ai train te CBC paa tenedoli ajo endaa indim iyie ataasa nikaja naa ina piidol ajo meekure eeta nkera ena naji itaa iyie namba aja kanyoo indim iyie ataasa Namba nabo muj. namba nabo nkera pookin te darasa amu tenaa keyiarare iteyierisho ake siyie neku endaa Amu kajo dii ake nanu kajoki ake namba aja duo ira iyie neji etejoki kira namba one pookin. Kirisio darasa oo nkera iip are amu kuna duat egirai aitudupaa Kabisa, terishata kabisa. e CBC. Yes, neeku karooro taa naai ake peeyiolou irmaasai taata amu iyiolo ajo eewuo ng'ole confuse kidogo tenejokini entoiwuoi Kemuoi enkerai oo nkilasini uni etaa duo osikari. Nelau ng'otonye ajo nakiyiok ande indipa ataa orpolisi enkerai naa ng'ole ishomo darasa. Yeah, olaing'urani le Paran TV idolta naake ajo irowuaja katukul oleng. Amu adolta naake ajo ikumok akeyie points oleng naake enkisuma. Kabisa. Irriu irkiliku linono tenkoitoi e Facebook, Twitter, Instagram at Paran TV nikipuo naake aisuma terishata nemiado. Nadolta naake ajo kiata aha, ena siai. Kipoito taa te kitii naaji erishata enkisuma neton naaji mayiolo tenaa keeta naaji Lotuno eitu kijing enkae point embae nagira aimaki kidogo kigira areu ena rishata e 844 system nikiyiolou naa oshi ajo kainyoo pee etabawua enkiting'oto ena 844 system naa kaa eidurakaki CBC naa kainyoo taata kakwa nyamalaritin kiimaitie kira enkaji oormaasai tena CBC ashu aa tidia 844 system. Nikinkilikuanishore ilmaasai lang ajo kakwa challenges ashu kakwa golikinot eimaitie tena siai ajo sii piilo ayiolou e CBC. Naa amaa teina rishata eetae 844 system kenyamal ilmaasai lang? Ore sii enkae bae nikindim aimaki tina siai enkisuma Nashipai Metian, kindim aimaki imbaa ng'ole naimaka orais ake tina bae enkisuma e free education. Natejo ng'ole keetae imbaa e free education, mikiyiolo tenaa kelo dukuya egira aitoki aret ake enkaji oolmaasai tenaa kelo aitoki aaku eitu eret iyiook kira enkaji oolmaasai. Iyiolo ajo sidai tenikiyiolou ajo ore tiatua ilmaasai naa ena bae keretito tenaa emeretito negira aimaa nyamalaritin irara intoiwuo natii inkaulele, tenaa kakwa ajo sii nanu piilo ayiolou duat kindim aatang'ar tenebo pee kiyiolou ajo ore enapa rishata e 844 system nejito intoiwuo ang ninye naikash tenaa ore ena e CBC nejitoi ninye naikash. Idamu Nashipae ajo mayiolo tenaa ekidong'oki iyie. Ore apa te 844 system kekenyu nanu atilu ore saa tomon obo najoki entasat kaaya elukunya. Naa ena kidong'ore ake adamu najo nchoo maatitu. Kabisa. Naa keeta natii enkolong naatae nayiolo ajo etii ng'ole enkardasi neitu aas aitobiraki nayiolo ilo malimui ajo kidong'ishoi namuoyu entawuo naa teneitu ninye tenaipang'a tiang nairrag enkiti reyiet natii ine nashukunye. Ore taa majito meeta nkera taata enkanyit kake ore apa naduo idong'i iyiook inakata ijo dii keeta apa ijo dii keeta enkanyit apa Ah, oleng. eng'udi naa, eng'udi naa apa nashuku. Bwana Lotuno, Yes. kakwa duat iyata ajo sii nanu piilo ayiolou toombaa naipirta ina siai e CBC tenebo o 844 Ketii ngolikinot kigira aikilikuanishore ilmaasai lang. Okay, ashe oleng Lekishon. Eji ore dii entoki natii tena kisuma ajo naa sinanu taata 844 naa ore enkisuma e 844 netabolo apa, ore apa lelo tung'anak le dukuya pookin netabolo ilukuny. Amu ore apa eng'udi nimitalami enkerai eng'udi. Ata dii ninye Bibilia openy naa kejo ore pintalam enkerai eng'udi ajo naa sinanu neeku naa ishomo aas enkias nemeishiakino katukul. Amaa tenaa Bibilia najo, keng'ae dee taata nemeyieu nidong enkerai? Now, eewuo naa apa erubata enkisuma nejo ore entoki natii ore ninye kwanza tenidong'i enkerai te sukuul nepuoi aapuo aitayu taata te sheria enkisuma aitayu eng'udi tiatua sukuul. Yes, naa sheria nena. Neitayuni te te primary neitayuni sii te high school amu ore apa te high school nemeetae apa esiai eng'udi amu ore naa oltung'ani loshomo high school arashu secondary naa kedoli ajo ore ele tung'ani eidipa aida ena roruata e keraisho. Intashe iyie tine amu adolta ajo irowuaja orkiyo oleng nadolta ake naake iltung'anak ejito eji kai taa nanu nashuko sukuul pii tenkaraki naake amaa taa tenening irmaasai eji kejitoi ekeetae inkiri ekeyauni irmosor mayiolo nyoo olaing'urani le Paran TV ore naake terishata nemiado naa kishukunye naake kiimaki ena siai e Maasai Mau Eh, na ikipuo naake adol ajo kidolta naake ajo ishirita dii irmaasai kumok oleng naake tena tentim e Maasai Mau egira naake aiteru agira aitayu naake tina tim e Maasai Mau. Ekishukunye terishata nemiado. Akintoki naake aitoomon iyie kiya naake iyie kintayiolo iyie ajo kainyoo dii naponita dukuya natiaka naake ekishukunye kiimaki dii ake ena siai naake entim e Maasai Mau ishirita Irmaasai naake lina tim e Maasai Mau loing'ua murua napaasha nadolta naake lotu nagira aikonji keeta dii embaye naijo keyieu ake neimunye. Ah, now eji naa ashe egira yiolo ajo ore ena temata naa entoki taa nabo naishiakino neibung irmaasai peetumoki atayiolo empaasharoi enda temata naiting'o wena taata nagira ang'amu amu ore taata 844 netabawua enkiting'oto completely. Ore inkera naataasa entemata e KCPE tele ari taata 3 naa emilion nabo onkalusuni iip ong'uan ajo naa sinanu o tikitam. 1.4. 1.42 million naataasa entemata e KCPE tiabori orkerreti 844. Naa ore pekijo matodol ajo naa sinanu taata tialo kulo likijo prisoners arashu inmate, iltung'anak lootii korokoroni lootaasa entemata, neetae iltung'anak loora 37, 37 tialo korokoroni 37. e Naivasha tenebo o Kericho, ajo naa maximum prison. Ore pekiponu CBC naa 1.2 million. Naa shetii entoki nabo natii enewueji. Ore ena kisuma e 844 keitukuj apa ena kerai peeku taata menyorraa enkerai peeku siadi. Tadamu ajo kigili apa darasa. Naa keetae apa entoki Aigil naji- adi nanu nara nabo. Tadamu ajo keetae pass mark apa naa ore kuna marks ekijokini lazima piintabaiki kuna marks piilo darasa. Keetae apa target. Yes. Kiseti apa target. Ijo ore peetu intabaya 300 ingira aigil. Now, Naa kishu kitukuj apa ina bae inkera. Yes. Naa ore apa ina bae kisho enkerai peenyo. Keetae sinye apa enkishoroto apa naji kishori kuna kera zawadi. Number 1, number 2 na number 3. Motivation. Yes. Neisho ina kerai neisho enkerai metonyua. Ore enaduo zawadi naishori enkerai kitukuj enaduo kerai pees esidai oleng. Ore ninye apa ntoiwuo naa kepikaki inkera enche target nejoki ore taata iyie naa Irowuaja. Kayieu nintayu kuna marks. Now ore peeponu ena kisuma ng'ejuk nagira taata olosho aaponu ajo naa sinanu aang'amu kira olosho le Kenya. Mitokini aitoki ajo naa sinanu entemata e KCPE, CBC arashu KPSEA. Naa keetae 2633. Ore 2 kitodolu ajo keetae PP1 o PP2. Ore piipuku te PP1 nilo PP2. Ore piipuku te PP2 then nilo kunda kulie grade 6 nilo kunda kulie kilasini uni. Neeku kitodolu ajo ore taa secondary naa ishu ilarin ile. Teneeku kishomoito Nikindip dii tine ena siai enkisuma amu ijo kegira akeyie airowuaju. Ore nashukunye ena siai enkisuma. Anaa ena Kegira orkiu airowuaju oleng. Kegira orkiu airowuaju. Nekwetita erishata. Nekwetita erishata ake tenebo iyiok. Kindipa erishata enkisuma, kijoki irmaasai lang ore imbaa pookin onkibelekenyat naaponu, nikinyorraa peetum inkera ang erishata napuoyie sukuul, amu keeta sirkali inkibelekenyat enye tenebo ajo sii irreteni oopik toombaa najitoi ene CBC, elelek taisere eitokini aibelekeny neji ilarin 12 ebiki te nursery naa ijing ake amu meeta naa mikiata naa option. Neeku peemejo entoiwuoi etaa kaishinda tupuku iyie akeyie amu aishinda esiai e sukuul. Neeku ashe oleng, kayiolo ajo kitum enkae rishata nekiimaki nikintengen irmaasai imbaa. Amu ore enkisuma naa elong'odi tiatua olosho. Naa eng'ape. Aha, nadolta naa dii ajo kekwetita erishata oleng kake itodua ehe. Ore ai toki natii naa nchere Mokure ore taa sai- pooki olong e Alamisi. Ah, pooki olong e Alamisi. Yeah, enajito naaji ake atiaka naaji ake irmaasai keeta dii ena siai naponita dukuya entim e Masai Mao. Adolta irmaasai ishirita oleng. Adolta irmaasai egira aishir oleng te omanarot ina tim e Masai Mao amu adolta irparakuo le Neng'etia, adolta Olopirik, adolta Nkareta, Isasimuani, Olokurto, Naitoyopaki, Medung'i, ilubot naa akeyie naapaasha ina county e Narok te Moikuape. Negira dii aishir oleng egira aajo kaji dii eyieu sirkali neya iyiook, kaji dii eyieu kulo arikok lormaasai nikipuo. Amaa ilarikok lenkaji olmaasai kainyoo eesita tenkaraki lelo parakuo oogira aitaa tina tim e Masai Mao. Irriwaa olkilikuai lino amu ekipuo aisuma terishata nemiado, toliki iyiook ajo kakwa duat iyata tenkaraki naa ilo kiyioi e Masai Mao. Naa kajo kipuo naake aadol video mahali natii naake production peepuo naake aitodol iyiook ajo kainyoo naponita dukuya amu kajo itodua ajo kishirita irmaasai oleng. Ni sisi ndio waathiriwa katika Medungi village. Afisa wa polisi walifika jana eneo hii wakaanza kutubomolea manyumba. Tuko na watahiniwa wa darasa la 8, sijui mtihani watafanyia wapi. Vitabu vimechomwa, nguo, tunalala nje wote na watoto. Tafadhali viongozi tuliowachagua, jameni, mko wapi? Mtatufukuza twende wapi viongozi? Hakuna mali tunaenda jameni. Soivan, mama kama sisi jameni, watoto wanalala nje, tafadhali fanya mpango. Sasa naomba Mheshimiwa Soipan, tulikuwa na furaha kuona wewe umechaguliwa kuingia katika cabinet. Tukasema tumefaulu kwa sababu siku yenye ulikuja Lokurto ukitafuta women rep, tulikuchukua kwa mikono yote miwili, tukasema wewe ni mtoto wetu. Kuja kutuchomea maboma, watoto wetu wanalala nje, ng'ombe yetu inakuliwa na wanyama, kila kitu sisi tunahangaika. Tumenyanyaswa. Tumekufa kabisa. Serikali kama utasaidia sisi, saidia. Firiwa wa hii maneno ambayo inaendelea katika Mao area ya Lokuruto. Tuko katika mashamba zetu ambayo iko na na ma title deed, na ma namba, na tuko na juu ya mpaka ambayo ilitengenezwa 1992 ambapo tuliambiwa ya kwamba hapo ndio sisi tulifika, tunafika mahali askari usai wa forest ambayo analinda wa KWS analinda mpaka hapo, ndio kulikuwa shamba yangu ya samani ambao mimi nilisaliwa na hapo ndio nilisika wazazi wangu na nilitolewa mahali pale nikapandishwa nikaletwa hapo juu na nikapewa mashamba mahali pale nilipo. Sina manyumba saa hizi na niko na manamba ya shamba hiyo, niko na watoto analala nje. Orkiu naake ilo lorparakuo lina luboto olosho. Adolta naake ajo ishirita egira dii aikilikuan ilarikok lenkaji ormaasai ajo koree dii intae idolta naake sininye, idolta naake irmaasai oing'orita iyiook teboo tidie e Lekishon Mopel. Adolta dii irmaasai egira aishir oleng ejito kore dii ilarikok lenkaji ormaasai egira naake aishiraki irpolosien, ejito ore ilo polosie neitayioki apa 1992. Negira naake aishiraki irmaasai lina county e Narok etii embungei etii embungei e Moikuape e county e Narok Mama Agnes Pareiyo tenebo naake orgavanai lina county e Narok yioloti naake anaa Patrick Ole Ntutu. Kaji indim iyie atejo tenkaraki naake ilo kiyo amu karesha ajo itodua ina video naake ishirita irmaasai lina luboto olosho? Nashipayu Metian, ore ilo omoni ajo sinanu piilo ayiolou lentim e Mao naa olomoni logut oleng tombaa ajo sinanu piilo ayiolou amu mee ng'ole iterua nemeduo, embae ina nashomo dukuya toolarin kumok otulusoitie. Nikitodua ajo ore ng'ole anaa peepuku orkomishonai le Rift Valley ajo sinanu piilo ayiolou Abdi Hassan. Abdi Hassan eibung'akino orkomishonai le county e Narok neshomoito dukuya egira ina roruata e sheria enaa enaibalie orais lolosho le Kenya Oldakitari William Ruto ajo keishaa nepuku iltung'anak tentim. Ore eishaa nepuku iltung'anak tentim naata nanu nkikilikuanat are kira ajo sinanu piilo ayiolou ele moti le Paran TV. Two questions, Ore nkikilikuanat are. enkikilikuanata edukuya nashipa Metian tenebo o Benson Lotun naidim aikilikuana nanu ajo sinanu piilo ayiolou naipirta ina team e Mao nchere ketii murua naijo Lopirik, Inkareta naatejoki tenebo emurua yioloti anaa enoo Sasimoni tenebo emurua yioloti anaa ene Ng'eetia tenebo Kilaba. emurua yioloti anaa ene Kilaba tenebo o nena kulie murua naimakaki. Amaa toolarin ootulusoitie anaa peelikini iyiook ajo eimaki lelo polosien tolari loo nkalifuni tomon naudo o ntomoni naudo aare Emeyioloi apa ajo ketii kulo Maasai entim pee etobiko te nena rishata lelo arin muj omeisho nena nena murua nkarn enye ometaa dii ninye ketii isukuuluni naipotieki emurua. Ama Ore Nkareta. payiolo ajo keetae Nkareta Secondary School naa sukuul ina natobiko naa sapuk natii enaduo murua. Eetae irpayiani apa oishooki erishata napuo dukuya eitayu irpolosien leina tim e Mao. Kajo ng'ole nanu entoki edukuya anataa lapa payiani kituak oima lelo polosien etang'asaki aisho erishata meshomoito dukuya alimu apa enebaiki irpolosien petumokini aidurrie iltung'anak otalang'a lapa polosien ledukuya otipikaki. Entoki edukuya nashipayu Metian tenebo o Benson Lotun. Ore swali are, ore tiatua sheria lawful e Kenya naa kejo sheria nchere keishiakino neishori iltung'anak ultimatum Oolapaitin aja? Oolapaitin oora aja? Okuni. Okuni eitu ejokini peishori ena eviction ashu erishata naipangie tentim napuoi aisho orkilikuai ojokini entupuku tentim eton eitu epuoi aaraa meyiolo manyishoritin naapuo airrag ashu meyiolo wuejitin neepuo. Ketusujaki enkoitoi e sheria aisho kulo tung'anak ultimatum oolapaitin oora okuni oopukunye tentim tenaa keshomoki ake aidurrunye anaa enkitanapata orais tenebo ajo sii piilo ayiolou erubata naitasheki ormanyara tiatua olosho. Naa ore sa tena rishata nikiata naake Soipan Tuya Yes, aa ninye naake ministai natii ina rubata. ina rubata. Amaa kulo Maasai ketii keyiolo sininche ewueji nemanya ajo inentim pee metaa ninche otogolong'utua tiatua ajo sii piilo ayiolou agolong'aki serkali kitok olosho. Neeku ore ore nanu ara lekishon naa imbaa naijo nena aidim nanu aikilikuanu ajo kaji etii enyamali peegira kulo Maasai lang aishir. Ore swali e musho naidim ataa kaata pee kintoki aisho Lotuno naa nchere ore te pooki rishata naishiri Irmaasai either tentim ata oltung'ani omany olchamba loltung'ani naa lasima peipang'u ilarikok lenkaji ormaasai aang'or esipata oladuo tung'anak ashu etumi ninye oltung'ani ajo piilo ayiolou erishata napuoi arishie ashu etumokini petumi esipata ajo kaa alo etii. Ore ng'ole peera irmaasai toomuruan napaasha naijo Elulung'a neipang'u orbungei leina luboto olosho yioloti anaa Ng'eno mpaka nepiki atua kotini egira aang'oro irmaasai lenye. Ore ng'ole peerai ake tiatua egirai aara irma ajo sii piilo ayiolou enkaji lelo lewa lelatia oomanya ina tim neipang'ua Murkomen tina rishata apa elotu ang'or esipata oladuo Maasai. Kaji etii irmaasai ashu ilarikok lenkaji ormaasai? Amaa ninye tenesipa ajo irmaasai oota makosa otii entim Kanyoo pee mepuo ilarikok lenye aabaiki nelikini aajoki intae oomanya iwuejitin nemeishiaa pee eidur iladuo Maasai aapuo aji? Ore naa te Aapuo. yiok, Yes. ekigira yiok aikilikuanu amu ore naa sai yiok neme yiok naalimu nena, ekigira aikilikuan irmaasai Yes. ajoki amaa Amaa nena duat inyi ama eketii eketii irmaasai ilarikok lormaasai oetuo ajing'aki, ketii irmaasai loetuo adol ajo eh, kaa nyamali naigirara aimaa egirara aipang tina tim e Maasai Mau. Nadolta naa dii ele arikoni oji Abdi Hassan orkomishonai le Rift Valley. Etejo duo itayio iltung'anak nkalusuni naara uni, idipaki aitayu iltung'anak nkalusuni naara uni. Naa kayieu naake Nkalusuni ora aja? Uni. nkalusuni naara uni. Netii ilopisaani enaa enaibalia ajo etii ilopisaani oora ip uni taata ina tim e Mao manaa tooluboto entim. Naa kayieu sii nitodolu iyiook director ajo kaji dii duo ejito Abdi Hassan ina rishata. Ekiyau naake ina video terishata nemiado Letuno. Kaji dimi Yes. atejo tenkaraki ina team e Masai Mao? Sorry. Naa ore esiai entim e Mao neme ng'ole eiteruaki aanya esiai naipirta esiai entim e Mao. Amu ore pooki arikoni loba anaa lolotu terishata pookin ajo naa sinanu orais liare lolosho le Kenya olemekure ishiu Daniel Toroitich arap Moi neetae apake imbarakinot esiai entim e Mao. Naa keetae apa ntokitin naaji cut lines sorry keetae apa cut lines naatipikaki nitoki nitoki aata ajo naa sinanu entoki naji naji apa Ntutu task force naa senior senior chiefs taa apa kulo mee kulo loo Ntutu sai le saai Ntutu The, Task force. Task force. Lapa arikok lormaasai Yes. Yeah. irpolosien. Naa ninche apa looyiolo orpolosie eneim ajo naa sinanu taata naa keetae cut lines kake ore piijo adol saai ketiu anaa keetae iltung'anak maajo ajo naa sinanu taata loogira aajo maibelekenya taata kuna task force metaa kejo mawaita anaa ranches naa kegol naa oleng teneyai naa anaa ranches amu keeku naa kejing ampaka ilchambai Ilchambai loltung'anak. Naa ina naa taata enyamali amu ore terishata naitayioki iltung'anak tentim e Mau amu kaisilig ajo mee irmaasai ake itayioki, itayioki apa iltung'anak lootii. Etang'asaki aitayu kulikae oreren neeku Yes. etijing'akaki taata irmaasai. Naa ore apa peitayuni ilo oreren ajo naa sinanu nikitodua ntekei ajo naa sinanu egira aadou kitodua sii egirai aisho ndaiki egirai ayaki irmiranketini Etapejoki nkajijik. Naa kagira aing'asiakino ina shipai tenebo olekishon ajo ainyoo oshi peeku ore erishata nagira inkera aas entemata naa tina rishata eji peitayuni iltung'anak tentim e Mau. Amu atodua ntasati egira aishito, Yes. eishita ntasati oleng. Yes. Egira ajo ekelelek mees inkera enye entemata, ena temata natulusoyie KCPE Yes. o KPSEA. Naa atodua nanu ajo eitamii ina bae oleng amu idolta iltung'anak irragita boo nesheita dii inaalo amu iyiolo ajo Mao naa dii naa kesha ina olong ina kop oleng. Yeah. Nilau ajo kanyoo dii nagira aasa. Negila ena bae karibu ilarin okuni saai. Aa keeku ore erishata naji etinyikua entemata ajo naa sinanu olosho peesi, Negili ake ajo keetae inkera negili oladuo naatoki arrabal ajo lorpolosie. Yes, neitoki ena siai taata orpolosie neitoki ajing'u. Kiata iltung'anak loitayioki. Neetae ewueji apake naimu orpolosie liapa naa keyiolo iltasati ata Council of Elders. Nikitoning'o enapa olong kata Ole Nchoe ajo naa sinanu taata te wiki natulusoyie enkolong e Jumaa oltasat Kennedy Ole Nchoe. Etejo keetae imbarakinot amu eipotoki pookin State House ajo naa sinanu eipotoki Karen manyisho orais Yeah, atodua. nepuoi apuo apuo aimaki ena bae tenguton. Yes. Neji keetae imbarakinot naapiki peetumokini aitayu neponini aponu aitoki aimaa kulo polosien esidai. Keetae cut lines apa naishiakino ajo naa sinanu taata amu kebaya mpaka noo Kiptagich. Kake ore sai piijo aitoki aitoki alotu adol tenewueji ore olokurto eneng'etia tenikijokini keeta orpolosie lobaa mpaka eneng'etia Nkareta. oltung'ani lotabaikia inewueji arashu Nkareta nintoki aikilikuan koon ajo kai dee ebau ele polosie mpaka nkang'itie olopeny. Amaa dii amu keetae iltasati likitodua ajo naa sinanu taata tiatua social media egira airo iltasati Ilnyangusi Lolo Karia. Egira airo. Nilau nijo amaa dii apa ele tasat ee enkerai mpaka saai ena rishata Kaji apa kaji apa etii, etii? kaji apa etii ajo sinanu piilo ayiolou ena rubata orpolosie. Yes. That is a very big Peitu- question. peitu- Amu ore peitu naa itaini. Enkikilikuanata sapuk ina amu ekiyieu nikiyiolou ajo ekiyieu nikidol induat aha induat naa ormaasai ajo lelo naa induat ormaasai ajo kaji dii apa etii naa kulo tung'anak ina rishata. Atudung'o taa ndipaki. Yes, amu ore tialo iltung'anak lootii entim ekiata ajo naa sinanu taata irmareita oopaasha. Naa keetae oshiake iltung'anak looyioloi aajo ore ninche naa tiatua ntimi etumi. Tuseme enkaji naijo enooltorrobo. Naa ore kulo tung'anak meinyal olmanyara amu medung kuladuo keek. Nidol ajo ore saai te saai ketiu anaa kegirai aasuj ometaa ore oltung'ani pookin lobaa anaa olotii entim naa piikaja peepuku. Ore duo tenduata ai nanu naa keishiakino duo nepiki imbarakinot. Neyauni kuna task force negeluni committee naduaya neboli mpala pookin apa eiteru 1952. Neboli irfaili Yes. taata apa oipirta ajo sinanu piilo ayiolou Yes. kulo polosie lenkop Yes. amu nemeyia adung'oki ilo tumo mayiolo tenaa inining'o oltasat Ole Karia lelo omon oibalie. In fact kajo ninye pee epikaki iyiok director ina ina Tenetumoyu video. tenetumoyu ina video Yes. nikindim ainining'o siiyie ilo tasat oji Ole Karia ajo eimaka ajo ore ina Ntutu task force naa irpolosien apa oitayioki le ntim e Mao Yes. naa serkali natipika. Kajo ng'ole nanu nashipai tenebo olotuno teneyieu serkali ng'ole netupuku kulo tung'anak tiatua entim e Mao neng'asi aapuo ai revisit nepuoi tenguton asujaa lapa polosie otipika enapa task force teneme enolarrabal otii anaa enimbalie ajo elelek etii iltung'anak oota yieunot enye maate oitoki aitayu kulikae ranches tiatua entim naa inewueji egira olarrabal aikaja Inewueji egira olarrabal apukunye. Ore enkae eh, kigira kigira ainining ake ina video. Kaji etii oltoilo tidialo lootasati loolarikok le county e Narok tena tim e Mao? Kemakwa ng'ole tenepuku Irmaasai aishir, nirraga ong'ata nkera, nirrag iltasati kituak laijo lelo, kake melio oltoilo loolarikok ooje oipang'u aishir tenebo okulo tung'anak tenaa kesipa ajo keishiri tenebo. Lekishon Mopel nadolta dii ajo etupukutuo apa iltung'anak olari loo nkalusuni are o tomon oisiet iltung'anak ora nkalusuni onom ipang'a tina tim e Masai Mau. Nadolta naa keibalie olajurroni oduaya neitasheiki esipata ooltung'anak Otisio Kevin nchere Eimaitie esiana sapuk oltung'anak engoloto olari loo nkalusuni are o tomon o naudo olari naake apa ah, le Covid-19. Kake ore ake etiu nejia, kadolta naake ajo eh, keyieu naake director, keyieu nepikaki iyiook director ina video naa naaji oltasat naake yioloti anaa Ole Karia. Mainining'o siiyie nena baa. Apa task force e Mao nikintayutuo apa pendekezo kintayutuo apa eh, report e task force nikitolimutuo apa ajo ore ewueji nikintabaiki iyiook endung'oto enkop endung'oto entim naa olapa polosie lo Lentutu kake tenetii oltung'ani onyaaka anyikaa alo tedialo olpolosie lo Lentutu amu ninye naa apa kintayutuo iyiook enaa task force netaa keesita ilo tung'ani makosa. Naa ketii iltung'anak oosita imbaa eyiolo aajo ore ene wueji netii naa entim. Nemenarikino naaji nikiaku iyiook wakatili amu iyiook apa oong'orua ena tim e Mao, iltung'anak le Mao tenebo orpurkel, tenebo ololulung'a, tenebo olashapani, tenebo onkulie wuejitin pookin nemenarikino tiniking'oru enkop teidialo pee kintoki iyiook aapuo aajing amu keeku naa ekintoduaki irkulikae, ekintoduaki ilowuarak metijing'a entim. Nitayu apa ole Moi entoki najo Ntutu Commission. Nitayuni oshi orpolosie naa kena nitokini aponu aitayu sirkali e Kibaki likae ai apa ai apa task force naitayio nitokini ake aponu aimaka olapa polosie oji Ntutu Commission. Naa keyieu neyiolouni aajo mee dii Ole Ntutu kulo oorikito saai inkishu. Senior chief apa Ole Ntutu ninye apa chairman oitaki peeji Ntutu Commission. Naa ore te nanu kaitashe ajo nchoo esuji Ntutu Commission. Meetae ena najitoi ene group ranches. Ukora taa iyieu nejing tinakata aponu aigutunyie ilchambai loltung'anak ejo ajing atua nkishu 2 kilometer. Ore ina ore ilo likae naa ole ukora eji peetum iltung'anak apa oyieu nenya entim peetumi atanyanyukita. Aisili naake ajo ishomo dukuya aing'orita naake ilo kilikuai loltasat Ole Karia tenkaraki naake ina tim e Maasai Mau. Lekishon Mopel kaji indim atejo tenkaraki ilo kilikuai? Eh, nashipai Metian, ore naaji ajo sinanu piilo ayiolou kigira aimaki kuna baa naipirta entim e Mao, nikitii enewueji anaa enkong'u ormaasai lang. Eh, idimayu nimikitii enewueji kitii erishata oleng'oti kiyaki iladuo maasai suluhisho najo nikijoki entotoni tentim amu ekintore entim. Kajo taa pee eyiolou irmaasai lenka lang nchere itu kiponu ene pee kijoki intae entotoni tentim amu kiyiolo iyiook eneim irpolosien. Itu kiponu ene pee kijoki ilarikok eh, idimayu naa intae oosita entorroni eyiolo ninche sirkali imbaa ashu imbarakinot naapikita. Kake kitii ene kinchirita tenebo olelo maasai ng'ole likidolita oogira aimaa ena nyamali. Anaa enkong'u. Anaa enkong'u enye, nikimpot ilarikok lang tenetii leitu lemetumoki aatabai, nikijoki entabai amu ina toki apa etegelunyeki intae, enchom entaretu iladuo maasai lang oonyamal. Neeku ore kira ena erishata ajo sinanu piilo ayiolou kigira aimaki kuna baa entim e Mao, ore embae naidim nanu atejo naa pee kijoki irmaasai lang tenetii ena rishata nagira aimaa naa kaata ajo sinanu piilo ayiolou kaidim atejo ketii ake ilarikok lang tesiadi ena bae nchere keeta erishata najo kepuo dukuya egira aang'or kulo Maasai netum ajo sinanu piilo ayiolou ning'uraki suluhisho toowuejitin neetii tenkaraki inyamalaritin naagira aikaja naagira aimaa. Mikiyiolo ng'ole tenaa Ore ng'ole olturieki otaasa ina ng'ole kera entemata nelaikino aima tenkaraki nairragita entim amu entim entim ng'ole eirraga me menkang'itie anaa oshiake. Ketii oltung'ani oshomo ajing'aki ena bae ayiolou ajo eitu ng'ole kiata ng'ole challenge naijo ena tenkaraki entim e Mao. Ketii oltung'ani oyiolo ajo ore ng'ole eh, peirrag nena kera entim netii ng'ole iltasati moruak laa iltirman oshi epuoyie oirraga entim neitu ninye nemuoyu ashu neimaa kulie nyamalaritin pookin. Ore lelo Maasai oogira oogira aimaa nyamalaritin pookin tiatua ina tim naa ekitii ene anaa oltoilo lenye pee kiyiolou nikijurru imbaa naagira aimaa nikintodol intae anaa enikitodua. Nadol naaji nanu ajo enetipat tenining'ining'i kulo tasati ng'ole ooshomoita dukuya eeta ele polosie ashu egira aimaa imbaa ele polosie lena tim e Mau. Amu adolta ajo eishunye erishata katukul neton kiata aha enkae story naake nikiyieu nikiimaki kake ekiyieu naa nikidol induat ormaasai leina kaunti e Narok amu isilig ajo egira naake irmaasai loonkauntini napaasha aitashe tenebo naake lelo parakuo oogira aimaa ina goloto. Nekiyieu naake nikidol induat inyi ajo kainyoo dii ena niyieu iyie nilimu tenkaraki naake ina bae nagira alo tenkaraki naake ina team e Masai Mau. Nusu oldaikai aishoo tolimu ajo ehe tolimu siye enabayie tenkaraki ina team e Mau. Ah, nasho tenkaraki esiai entim e Mau naa enkikilikuanata nanu aikilikuan naing'uiki ilarikok likiata. Sorry. Amu ore ilarikok oshi peegeluni naa kegeluni peepuo apuo aaku enkong'u oo lelo tung'anak lootegelutua. Naa ore ele tung'ani otegelishe neishoo ele tung'ani otegelua esiai. Ninye doi oigero esiai. Naa kayiolo ajo keetae bunge e sheria neetae sinye bunge e senate naa ninye eishiakino ajo naa sinanu taata peeduaya naaji ramatare pookin e county anaa enagira aikunari. Kake amaa kulo naaji arikok koree doi? Amaa amu keetae bunge Ijo dii keitu kidol egira ai raise arashu egira ayau nkikilikuanat naikilikuanu arashu aa motions naagira aikilikuanu aajo kaji doi eikununo ena kias pee egira aasa negira kuna kera aas entemata. Tentoki taa natii kake etigirate. Meeta oltung'ani logira airo. Ekiata ilarikok oshi likiyiolo ajo ore peeku duo etaase entoki pookin naba anaa enaasa naa lazima ake peipang'u tialo enkaji e maa. Hoo naa ekidolta naa ajo keetae naa tofauti kidogo amu ore kitii iyiook ore kitii county e Narok egirae aitayu iltung'anak tentim e Mao, ore Kajiado negira ninche aanya siasa. Nikiata Atiaka naa ilo tino. Nikiata ore ina naa eramatare. Yeah, nikiata nikiata ajo naa sinanu taata iltung'anak laa ong'ata irragita, eeta inkera kutitik, oltung'ani oteshetishe, etii inewueji ilarin loolus artam, Negirai taata aponu adediaki enkaji arashu enkang nemeyiolo ajo kaji metabaiki elo. Nejitoi naa dii ore ena Yes. metii abori county government. Yes. Ore ena naa abori national government. Serkali kitok Now, olosho. ore pee kiponu serkali kitok olosho, keetae doi oltung'ani olarikoni otegeluaki tiatua ajo naa sinanu taata ene serkali olosho, ajo naa sinanu taata aa orbungei. Naa orbungei eishiakino peyau ena toki bunge kitok olosho amu ninye oshi naimie sheria. Naa ore bunge keeta bunge enkidimata ajo naa sinanu peetumoki atiaki orais akiti tenkaraki ena bae. Naa ekiata sinye oshi ilturruri loitasheki isipat e tung'ani tialo olosho le Kenya, olturrur yioloti anaa Kenya Human Rights Commission. Kake kore doi amu ijo dii megira sininche aipang'u aipang'u amu inkera kuna, intoiwuo kuna, iltung'anak kituak, kake ore ena rishata pookin engelare Neipang'u, meeta olarikoni lemeipang'u egira alotu ajo tenewueji enchooki kura amu kang'or esipata inyi, enchooki kura amu kaitaas intae ena, enchooki kura amu kaitaas intae ena. Ainyoo taata pee megira aponu aipang'u aajo ore amu itegelutua apa iyiook, eking'or intae ena mpaka te bunge. Naa keishaa naaji ata tenemeeta county enkidimata, ekiata irbungei likitegelutua, lootegelua wananchi te kura enye ajo naa sinanu taata. Naa ninche eishiakino peeku naaji enkong'u e kulo tung'anak, naa ninche eishiakino peeya bunge peepuo apuo aajo Ore naaji ena nemeishaa peitaasi kulo tung'anak ena amu iltung'anak sininche. Aha, kirowua taa akeyie orkiu oleng kake ore naa ina naa enkikilikuana dii nikiyieu sii iyiook nikiyiolou. Ekiyieu nikidol ajo keetae dii esipata tenkaraki naake ena bae naloito dukuya. Tisiru naake orkilikuai lino nkilikuanishore iyiook pee kindim naake atodol induat ormaasai naake toonkauntini napaasha ata ilarikok lormaasai. Kaisilig ajo ketii loing'orita naake iyiook tenkoitoi naake e Facebook. Adol Lotino nashipa ajo etung'uikia ilarikok olola. Neeku kintukuo iyiook nkaik anaa nkae. Ajo sinanu piilo ayiolou katukul tenena baa naa entim e Mau. Eh, kabisa oleng kake ore ake otii nejia adolita naake ajo kiata adake enkae kikilikuanishore naa nikiyieu nikipuo adol. Aha, adolta ade ajo eewuo naake orkinki eh, lolosho loongeresa le UK. Adolta ajo eipang'utua apa along irmaasai Council of Elders loo Lmaasai county e Samburu, Narok, Kajiado mpaka lolosho lelatia le Tanzania. Egira naake ajoki neduare olkingi lolosho loo Ngeresa King Charles liokuni. Mayiolo tenaa iyata apa iyie, iyiolo sa ajo kainyoo apa pee iyieu neduare? Etolimutuo ajo ore olikae tasat le county e Samburu etejo ninye ore kakuyia le kakuyia lenye eitu aikata etumi osesen lenye ata loik. Nejo keyieu etejo enotoki ampaka enkoitoi naimieki. Naa oloiboni dii apa. Nenang'ari ele tasat tentim e Kwale. Naa ore apa ele tasat naning eji keeta dii apa engolon tena rishata apa egirai dii apa aas ena colonization. Egira naa apa irbeberu aitanyamal dii ena siai apa olosho le Kenya. Ele taa ena rishata orbeberu. Yes. Ore kulo tasati lormaasai nepuo doi egira naa aikilikuanu osesen lele oiboni amu oloiboni apa ele kitok. Naa ore apa terishata oonkidong'i oloiboni oji olonana neetae doi apa olonana niyiolo ajo keesita apa imbaa kituak oleng neisulaki toormaasai hoo nikindurra doi akeyie aanyikaa toona Nairobi amu ninche doi apa kimanya intawuo kindurra doi aapuo. Amu etejo dii teneitu eishori Nairobi amu ore Nairobi naa enenye. Etejo naa oltasat doi kepikitae olasurai orok enkop odung atua kulo dukai nemeibung'a naa eramatare oonkishu. Nikilanyaa iyiook Lamu adoyio aapuo lekua donyio. Neponu enkaji oolmaasai Nashipai Metia tenebo Olotuno, ore ng'ole ina tumo naibung'aki tene wueji e Serena ilmaasai, neyieu ng'ole neeta enkikilikwanishore nabo naikilikuanishore olkingi le kuni yioloti anaa Charles tenebo entomononi enye Camilla amu etabautua olosho le Kenya naisilig ajo enkolong duo e uni etii olosho neeta nkolong'i enkolong e taisere enkolong e musho nkolong'i ong'uan apa eeta pelotu olosho le Kenya. Ore Charles neyieu apa irmaasai nikilikuanishore too mbaa naijo nena, nikilikuanuno dii oltasat amu keeta naa ninche irmaasai entoki naji enkirro, mayiolo tenaa iyiololo enkirro, kitalakuni iseseni. Neeku enata ng'ole mayiolo tenaa kejo naa ng'ole peelak oltasat enkirro. Enyuo doi oltasat nejo ata ninye teneyakini iyiook naake oloik. Iloik loloiboni amu Metuturoi. keeta sii ninche engolon iloik loloiboni. Elelek dii ake ebonisho iloik. Naa ololosho loo Sambur. Kake ore etiu nejia Nash, iyiolo ajo eimakaki naa imbaa Nikiata nkikilikuanat iyiolo ajo ore tiatua Africa mzima neme sii sapuk olosho le Kenya kake eitu aikata eipang olkingi le okuni lo losho loo Ngeresa alo nkuapi olkila orok. Negelu ng'ole olosho le Kenya. Mayiolo ajo kainyoo. Ina kikilikuanishore egirae Kiata ina aata. kikilikuanata sapuk. Mikiyiolo ajo kainyoo ng'ole nayawua olosho le Kenya amu mee sii olosho sapuk alang iloshon otii olosho lolkila orok kake eewuo ng'ole eidimayu sii ninye neeta mbaa. Nikidolta dii ajo eewuo aparan etaasa embae etipat tedukuya Eewuo enkolong e dukuya neparan emanyisho orais nelo dukuya egira aun irkeek tiatua emanyisho orais, embae naitodolu ajo keyieu nitudupari ormanyara tiatua olosho. Amu tadua amu adolta ajo kekwetita erishata oleng netaa ekiindip dii ele kiu. Kaji indim atejo oldaikai obo tenkaraki naake ele kingi doi oewuo ele osho? Nashipayu ore entoki nabo natii enewueji naa nchere ore ore King Charles arashu elotunoto enye naa ore kesipa mee duo ake ketii kati tenaikilikuan taa naaji. Melelek. Ketii kati ainyoo maajito nejia. Ehe. Ore peelotu Queen Elizabeth olosho le Kenya 1952 Yes. naa itoomono oshi ajo naa sinanu taata ore peelotu naa Olari loo nkalifuni aja? Yeah. Tomon naudo onom aare. Yeah, onom Kajo aare. kajo kajo irkitoip inakata irmurran. Yeah. Kelakua. Yes, kake kenaamiki ake itembeanuaki. Now, ore erikore orkinki naa kepaashari amu ore tenkop oolashumba, ore orkinki naa tenaa papai lino apa orkinki naa ore ilo orika mipang tenaaji inyi. Keetae Keeku enjung'ore. enaaji narikisho. Nkera inyi pookin naarikisho. Enjung'ore. Yes, amu ore Queen Elizabeth menye apa ninye apa orkinki naa keji apa King George the Sixth. Ore pee ninye amu etua apa papai lenye etii ninye Queen Elizabeth Kenya 1952, ore ina olong ake neng'amu oratioti ajo ore etaa taata ninye the Queen of England. Ore peeshuko enkop enye nepuoi nepuoi apuo aitawaza. Neeku metii siasa Benson ina kop. Meoshi kura. Kura. Kura saaja. Kura saaja. Naa maikilikuana swali Benson. Kaji apa iterunye kaji apa iterunye ena ele kerreti letaa laa keji ormarei obo orikisho naa amaa kulo tung'anak oomanya ilo osho menyamal ninche toombaa erikore? Ah, ore entoki nabo natii naa nchere ore orkingi nemegeluni. Naa keeku appointed. Ore apa peeku naa appointed Terishata edukuya. Terishata taa apa edukuya. Nerubareki. Nerubareki Enjung'ore. taata ilo kerreti nerubareki okinya kulo. Neeku ore Queen Elizabeth ore apa menye naa ninye apa orkingi. Nelotu taata ninye alotu aya. Ore Queen Elizabeth pelotu alotu aya enkae olong amu majo duo nanu duo anyor duo ina oleng amu ore pee Queen Elizabeth nikitodua rais le East Africa etanapaki toombaasi nilau ajo amaa duo oloshi rais linyi Rais lolosho loloosaen. nepuoi aapuo aituku toombaasi te UK egira aapuo osirua lenukaroto e Queen Elizabeth. Ore pee kiponu King Charles naa enkerai ajo naa olayioni le Queen Elizabeth. Olayioni lenye. Kirowua taa dii akeyie ele kiu oleng amu Ore taata King Charles teneeku naaji God forbid teneeku eirure, enkayioni enye naitoki aya enaduo rikore. Ore naa dii ina Now, naa aha. kidogo tu Nash. Amu adolta taa ajo kekuetita erishata oleng neton kiata orkilikuai obo likiyieu nikijing'aki ena siasa e kaunti Orkejuado amu adolita Kejo sii emidipa Ben enabayie oldaikai obo. Now, ore peeku elotunoto e King Charles olosho le Kenya, mee erishata edukuya eewuo King Charles olosho le Kenya. Eewuo 1971. Etang'asa aponu kwanza 1983 ah, peitoomon ah, President Moi ah, emasho makeon. Amu ninche taa ninche apa irbeberu, ninche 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 apa irbeberu te Kenya. Amu Neeku ninche dii kulo oetuo ayaki iyiook eh, utawala. Yes, ninche apa loitore Kenya, nitore sii Tanzania tenebo Uganda. Ajo naa sinanu kake ore Uganda idol ajo keyieu Uganda nitayu kewon. Ore 1983 neshukunye ake Kenya. Ore 1971 enoshi duake maate eitu duo eibalunyeki oleng. Keji tua, ebaiki naa tua eetuo. Ketuoki ake duo emparan olomoni lenkaji. Adol ajo eirowuaja olkiu oleng nemees ninye naadii kuna baa kake ore ake etiu nejia olaing'urani le Paran TV ekishukunye naake kigira naake adol ajo kainyoo dii ena keloito siasa oleng te kaunti Olkejuado. Mayiolo tenaa kekwetitakita asioito iltung'anak oleng tenkaraki naake ena siasa e kaunti Ore Olkejuado. etiu nejia Nashuai amu indipita amu nejia naa dii etiu. Adolta ajo mekure taa iyieu naisho erishata katukul. Ena kiguana orkingi Charles. Kake maisho eika amu eton Yes, kiata maswali. tomeika, tomeika. Maisho sii eika Yeah. kake kiponu kiata Kiata maswali. Kiata maswali. Matang'asa aisho olosho metabaiki. Kake ore ake etiu nejia, eh, kiyieu naa nikidol ajo kainyoo naloito dukuya te kaunti Olkejuado amu adolta ajo eirowuaja siasa oleng tina kaunti. Kitodua enkiti sarakasi tenakata nagira aasa te county. Tanaa petition igerito ormoruo neetae enkoitoi nayaunyeki petition, yau petition tipika assembly nilo nkoitoi inonok nchoo MCAs ees naa orkasi. Ore enkiguana naji ji piipotuni iltung'anak peeponunui aibung aitayu Ole Lenku te office aikunaki aja? Amaa ine wuei aaku metii empeepee? Teneme empeepee naa esita kake esita sapuk. Kayieu najoki intae Ole Lenku orgavanai kake etii iltung'anak ootijing'a peno nkajijik iltauja nerishirish iloik. Nepuo irmoruak aatumo toonkotelini hoo mataa orokiteng hoo maitayu hoo apa piitu intau naa enoshi enang'ole kata kigira aakesha. Pee enkoitoi e jioni ijo alo aimu aitayunye Ole Lenku Lamayian nimutie. Eh, olaing'urani le Paran TV kinyaakita naake ashukunye erishata nabayie katukul kitodua naake eh, Martin Moshisho lotii lorgavanai lina county Orkejuado etii naake enkoriong orgavanai uh, lina county yioloti anaa Joseph Jama Ole Lenku. Eh, kiyieu naake nikidol induat inonok amaa sa dii irbungei lina county kepuo sa dii anyorraa. Nadolta sininye apailong ipang'ua naake uh, Naini Eyieu naake nepuoi aitayu ilo gavanai lina kaunti Olkejuado terikore enye. Ore ilkiliku linonok nduat inonok tenkaraki naake ina siasa o nduat naake tenkaraki ina bae naibalie naake Martin Moshisho oloti lolgavanai tina kaunti Olkejuado. Lekishon Mopel, toliki siiyie iyiok ajo keji taadii iltung'anak naake tina oitoi naake olmutandao Facebook. Eh, ore nashipayu metii tenebo Ben Otuno, eh, kigira naa dii ake aimaa ajo sinanu ayiolou kiboitare Irmaasai, eitu aikata kiaku iyiook ake eitu aikata enya iyiook eliyio. Irmaasai oosujita iyiook tenkoitoi e Facebook live tenebo enkoitoi e Twitter, Instagram Paran TV tenebo Irmaasai otii nkaulele oogira aasujaa iyiook tiatua emisa e Paran TV. Nikidolta iltung'anak oosujita iyiook, adolta oltung'ani oji Moko Jonathan ejito following live nejo naa good evening, adolta intae katukul, neimaka ninye nai imbaa nikigira aimaki olkerreti le 844 system, eimaka nai ajo ore ina naa embae etipat Netonyorrayie ajo ore 844 system naa ketejo ninye ketuoki anyorraa nkishoorot kumok oleng naipirta ajo sinanu piilo ayiolou erishata e CBC. Adolta oltung'ani oji eh, Pastor Jeremia Saoli ejo kegira sininye agira nanu aning olng'ur sapuk tooltung'anak lentim e Mao ejo kishaa nepuo dukuya ilarikok egira ajing'aki ina bae neipot serkali kitok olosho peelo dukuya egira aret Irmaasai otii entim e Mao. Enduata enye ina tenkaraki naa imbaa nikigira aapuo dukuya kigira aimaki. Narokian presenter ejito getting you loud and clear from Nkareta Eh, etejo naa yiok lelo oogira aimaa ina nyamali ajo sinanu piilo ayiolou entim e Mao nikiomon ilarikok lang Peepuo dukuya egira aayau eretoto. Wilfred Kironga Kaisaine ejito live at Lolgorian ejito eh, show iko clear kabisa. Eh, adolta naake Nkuku Kelvin watching live at Masai Mara iltung'anak naake oshomo dukuya egira asujaa iyiook tenkoitoi nawang katukul nashipayu metian nidol ajo ore piinteru show ino terishata ajo pekinteru naake ena rishata oleng'oti tombaa nikiimaki tenkisuma nikilau iltung'anak oogira asujaa tenguton idol ajo etii nai ilomon kumok otii ine naa ekindim anoto erishata nikisujarie pekiimaki imbaa entim e Mao todua irmaasai otolimutuo ajo etii ninche loomanya murua naijo nena nai nikigira aipot naa ninche lelo oogira aimaa inyamalitin napaasha neimakita ajo keishaa nejing'aki sirkali ina bae amu kenyamal lelo maasai katukul. Imbaa ajo sinanu pilo ayiolou e King Charles adol iltung'anak kumok oleng ajo keeta nkikilikuanat napaasha netejo na etejo oloturo ketipika enchumata enchani Ekishukunye te kishukunye Aramisi. kaja aapuo aimaki tenda Aramisi imbaa e King Charles amu idol ajo keeta irmaasai tenebo olosho le Kenya enkikilikuanata sapuk oleng. Kiponu ayiolo tenaa amaa kulo tasati uh, Council of Elders lolosho lormaasai olosho le Tanzania Kenotore sa dii ele King Naa King kenoto Charles? ng'ole ewalata nayieu. Amu ipangua taadii sinye olturur loitasheki esipata e tung'ani te Kenya egira sininche ake ayieu nena tokitin amu mee dii irmaasai ake ata sinye enkaji orkalenjin ewaki apa enkila enye orkoroi ajo naa sinanu taata. Neeku keetae dei eetae Keshola ketii ake kati. kake idol ajo ore ng'ole peebau ilo lootarutuo esipata olosho toonkaik enye Tina rishata tina orbeberu. rishata orbeberu. Kake ore ake etiu nijia Matiki iyie ilo shani Matiki ele shani amu nipang'u eh, nabayie amu atodua dii irmaasai National Park napikakini red carpet National Park. natodua sii dii irmaasai ajo ninche Olale loong'uesi nepikakini red carpet. irmaasai oitoomono King Charles te State House egira aranyaki okinya kulo. Eranyitae osaani. Keek ade eliki ore dele ore dele Ekishukunye ade Aramisi naake terishata naake nikijo Natiaka nai kiteru siasa tiang te yiok ng'utunyi tenirara nirara uni tiang Ata dii nkera. ninteru iyie aok oloshoro nenya enda nchapatini indipa ade atapal siasa dii ina tayari ata siasa erikore oosiasani lang naa nena baa eesi naa ilo likae eshepitae idimayu neeta iltung'anak apa leitu etum erikore netii ilonotito nidimayu nemegira kulo anyorraa ajo eimua ele tung'ani ashu eitu kake ore etiu nejia tenikisujaa kulo omon tenguton naa nchere kenyamal siasa orkeju odo. Naa ore naaji swali naata nanu tena rishata oleng'oti naa nchere, amaa naaji tenelo neeku siasa natii dukuya county olkejuodo, mayiolo ajo kaji itoki eramatare e maendeleo aya. Siasa naa ilaramatak tenebo oltung'anak pookin otii nkaulele too muruan napaasha te county olkejuodo. Ore pee epuoi engelare olapa le isiet tolari loo nkalifuni are o tikitam aare, neitu egeluni olarrabal kake etegeluaki oltung'ani olo aret oladuo osho. Neeku kajo nanu Nashipae Metia tenebo o Ben Kajo ore ena siasa netasieku amu menare ng'ole naa tena rishata eponu isiasani le Kajiado aitodolu Oowa ajo sii pilo ayiolou petition enkitayunoto olgavanai le county olkejuado Joseph Ole Lenku peepuku ajo sii pilo ayiolou terikore. Kaisilig ajo kitum erishata nikigira aimakinye nena baa ajo amaa ng'ole peeya ilo kilikuai lenye oitayunyieki olgavanai, kakwa baa ng'ole etemena tiatua county olkejuado tolgavanai le county olkejuado, kakwa baa mepoitoi aas teina county, kakwa baa mepoito ilarikok Clark yioloti anaa leboo le county olkejuado. Ehe, nekiyieu naake nikidol dii induat olparakuo naake leina county olkejuado ajo kainyoo ninche. Mara nabo amu ore tiatua ore naa toleng'oti mikiata naa nkauntini iyiook. Mikiata iyiook nkauntini kake mintayu naa iyie enduata. Nashipayu mikintoki ayiataa amu ore naa tenilo naa Kajiado Naa ira iyie enkong'u naake olosho lormaasai telulung'ata. Kake ore ake tenijo elotu ino, kajo indim atejo? Ah, ore siasa etejo oshi oltasat olemuoi olemekure ishiu nchere siasa mbaya maisha mbaya. Ore duo ena siasa orkeju odo netasieku mikigira duo apa aajo eji kesieku namna hii. Amu enkae olong taata kidipaki engelare. Ore ninye kajo ninye olapa otulusoyie kiata dii ilapaitin aare anaa peekimput olari anaa peegeluni ilarikok likiata. Naa ore Ole Lenku naa olgavanai otoriko county olkeju odo taata terishata iare, term enye ena iare ajo naa sinanu taata. Hoo nikitodua challenges duo oshi egira kulo gavanani first term governors aatum nena challenges amu ore sininye eh, baba yao ajo naa sinanu olgavanai liapa le Kiambu loshomoki apuo aitayu ajo naa sinanu taata Ferdinand Waititu naa one term governor. Kitodua sininye Mwangaza Kawira ajo first term governor. Nidolta ajo keeta challenges naata naa ina pidolta impeachments egira aasa. Eyai motion bunge ajo naa sinanu taata peedoli tenaa kitayuni amu eidipaki atodol ajo megira aitobiraa kuna duo mali e county. Amaa dii kuna baa akeyie e impeachment amu ijo kepoito oleng amu atodua Wamatangi egirai sii duo taata ajo keyieuni ni impeachi. Kainyoo dii ake naloito dukuya tenkaraki naake siasa kake ore taa tena rishata naa county Olkejuado kigira aimaki. Wow. Kitii county Olkejuado amu kagira naaji ake kajo naaji pee kiyau empisha pee kidol aajo kaji eikununye taata ena Olkejuado emetaa naaji ore etii olarikoni otegeluaki second term naa inakata eitoki aponu adol ajo megira arashu einyalayie imali e county. Amu kaisilig ajo ore duo oshi oltung'ani tenejing'u erikore aa ng'ejuk naa ina rishata duo oshi ejo ntoo matang'asa ashuku kuna apa naitumia te siasa. Amu aispenda te siasa. Amu ore taata ore siasa e Kenya naa ninye nalakita iropiyiani kumok oleng alang likae tung'ani te Kenya. Neeku ore duo oshi oltung'ani long'as ajing'u naa keng'as ajo akiti taa matang'asa aitobirakino amu aatara duo oshi enkima agira aing'oru olorika. Now ore pee kiponu ena siasa olkeju oodo, iteruaki mapema. Hoo naa keetae iltung'anak loogira aajo ekeyieu nikinteru enchama ormaasai. Ore naaji enchama ormaasai teninteru naa mikintangasa kigira ajo ekinteru naaji enchama ormaasai. Ore tinikishuko olari loo nkalusuni are o tomon oong'wan aa tomon okuni tinikishuko 2012 2013 neipang'u oshi olarikoni obo lormaasai Ole Kiyiapi, Professor Ole Kiyiapi neshetu ninye openy enchama nejo ore ena shama naa enormaasai. Kake negilunoreki nejo ore ina shama naa enino makewon mikiyiolo apa enitii. Neeku ore entoki nabo nagira aitadoyio duo iyiook kira enkaji ormaasai naa ena naji lazima pee kinconsult iyiook pookin iteru tormaasai loo Sambur nedoyio mpaka Tanzania tenaa ekiform empati. Amaa dii UDA maikilikuana amaa pee iformi kitangasakaki iyiook aajo kegira aiform enchama e UDA? Ah tenkitanyanyukoto taake, ah tenkitanyanyukoto taa kitangasakaki iyiook? Amaa dei orministai loitasheki agriculture ajo naa sinanu Kiunjuri amaa amu eshomo alo airegister empati enye kitangasaka olosho ajoki kayieu nikipuo apuo aiform empati now iforma Ole Kiyiapi empati e siasa kake itu kijing kira irmaasai enkoriong kesipa etejo Ole Lenku nchere ekiyieu naaji nikintobiru naaji enchama naaji ang kira naaji irmaasai enduata naaji sidai ina majo torrono kake ore naaji siasa ajo naa sinanu taata apaelong ake idipaki engelare kaisilig ajo erishata naaji naasakini irmaasai esiai amu lelo maasai likincho orkasi piitumoki ashomo ataasaki naa ore kulo apa loowaita mpala e petition te bunge kishoruno taadii te katiba amu teneetae embae naba anaa nimen inchoruno te katiba naa esipata ino torkerreti le katiba e Kenya piitumoki aitabai embae pookin nimen bunge either ene ene county arashu ene national peepuoi aapuo aimaki tende wueji. Kabisa. Kake ore naaji sininye imbaa e demonstrations keishoruno sininye te katiba. Kake Peaceful demonstration. Yeah, peaceful demonstration. Yes. Kake mee duo eji Yani ninyal maandamano Yes. natii osotua. Yes. Ehe. Kake mee naaji eji peeku naaji enkae maandamano naijo eneshomoki apuo aishakeno. Amu ore nabo Ore taa amu meyiolo kirowua imbaa irmaasai e siasa, maandamano. Ah, kirowua imbaa e siasa oleng Yeah. naa kayiolo naa ajo mikindipa daikata kake Kirowua enasipa kidogo kake in reference. Ore siasa ormaasai naa kepik oshi irmaasai siasa oltau, mepik irkiyo. Amu etejo orgavanai apa le dukuya le county e Nandi, ajo naa sinanu taata Amanda Irkipeu. Nejo ore siasa tipika irkipeu. Irkipeu. Metaa ore ninye tine nipang'u. Nipang'u. Now, Ben Lotunu. ore 2015 nikishomoita ore county e Narok neshomoki aapuo aishakino ilo ng'oling'oli nina maandamano mpaka niminie iltung'anak aare enkishui. Tenkaraki egira apa agilunore erikore orgavanai lina rishata ajo naa sinanu taata Ole Tunai. Neeku in reference amaa te Kajiado igelulu pee peepuoi maandamano niki neidipa ataasakine te county ang ormaasai niminie iltung'anak aare enkishui. Au Ore taa amu ore naa siasa naa ina duo pee kitejo peeku ene musho amu ore siasa naa kegol siasa oleng naa ina duo pee kitejo peeku ene musho. Tina bae e siasa nashipa Metian. Ore orkilikuai lai enaa enaibalie Ben ajo ore siasa ormaasai naa kepik siasa ajo sii piilo ayiolou Iltauja. iltauja. Ore te siasa olmaasai, siasa olmaasai ekeidipi siasa etii iltung'anak lemeng'amaro tenakata anaa peiteru siasa. Ore siasa olmaasai naa ninye ake meyiolo, kayieu nanu Lotuno naa tenikitum erishata sidai tenebo o Nashipai Metian, ore eitu king'as aajing'aki siasa oo nkauntini ang olmaasai niking'as aaliki ilmaasai ajoki kainyoo oshi tipat olarikoni, naa amaa oshi MCA olbungei, osenetai, o women rep, enkarikoni oo ntomonok, olgavanai kakwa siaitin enye. Matayiolo taa kuna baa. Ketii ewuejitin naa teneitu elo o MCA embarnoto ewueji nebarnieki enkerai, iyiolo enoshi sherehe nabarnieki enkerai, teneitu ebaya MCA nejoki ilo marei mekure duo kincho iyie kura amu tung'oloi ilotu kibarnita enkerai. Teneitu elo orgavanai enkang namurari olayioni, nejo ilo marei mekure duo kincho orgavanai kura. Nemeyiolo ajo ore olang'ole gavanai naa keifaa netii assembly, keifaa neeta proposals, keifaa neeta ntokitin naagira aigeroki senate pee eipushi te serkali kitok olosho tenkaraki iropiyiani naasishoreki. Matang'as aatum erishata kigira aaponu aichambua siasa niking'or kuna nyamalitin natii atua siasa e county Olkejuado aa siasa naiterua tesiokinoto nchere. Keyiolo Olmaasai kwanza tipat olarikoni ashu keyiolo olmaasani ajo amaa olgavanai ena ena siai eifaa neas, amaa osenetai naa ena role enye, amaa women rep naa ena esiai enye enewueji ebaiki. Kesipa. Elelek ejokini women rep kitayieutua taata ebaiki taata. Ore ore esiai e women rep keeta iropiyiani oontomonok, eeta ilturruri ning'uraki isiaitin. Kake elelek ejokini women rep kiyieu taata naa ore ebaiki ena olong kira ena murua naje tiatua county Olkeju Odo nilo dukuya ajo sii piilo ayiolou e state house ajoki orais ena. Nidimayu naa ore protocol e sheria e siasa naa enewueji eimari wene wene wene. Kitum erishata sidai nikiponu aiteng'enie irmaasai lang tipat erikore ombaa naijo nena. Kiomon isiasani Ore ng'ole pee egeluni intae intarikini isiet olapa eh, intarikini ng'ole naatulusoitie naa olapa le isiet telde ari ng'ole otulusoyie neeta irmaasai le Kajiado osiligi ajo iponunu ng'ole aasaki ninche embae. Tenetii embae naasita orgavanai le county Olkejuado neidimayu nemeitiship erikore tenebo ashu siasani naagira aendelea nenare ng'ole naa ke- ke- keesi ke- kepuoi keesi ena bae tenkoitoi nawang nemelotu aaku embae naitodolu ajo etudumunye olarrabal baada oolapaitin okuni ashu baada olari obo le siasa aa ng'ole ake kitulusoitie nenyamal lelo maasai too muruan napaasha ishiraa tenkaraki ilameitin ooponita dukuya. Nara ng'ole ore ilarikok otii shumata olotii abori negira aibung'a tenkaraki irmaasai oishorita too muruan napaasha naijo Oloodo-Kilani, Torosei, Kilonito, irmaasai otii Mosiro, irmaasai otii Rombo tidie wueji ooyieu enkare naok inkishu tenkaraki enyamali oo swam. Enaata ng'ole ore iropiyiani naagirai ai budget neme iropiyiani naalakieki irkesin le petition, neme iropiyiani naalo orgavanai aitoki ashukunyie orkesi tiatua kotini tenkaraki ina nagirai aitayu tiatua erikore, neme iropiyiani naitokini aajo nyoo, iropiyiani ng'ole nena naifaa neiwuang'ieki nepikakini enkurma naanya inkishu, nepikakini irmaasai tenkaraki budget oolapaitin ooponu Kesipa dukuya oleng kake tiatua adolta taa ajo ekwetita naake erishata oleng. Yes. Eh, nadolta dii ajo etejo Martin Moshisho te video etejo eh, ketii enkesha olorika le gavana tina county Olkejuado. 2027. Enabayie, enabayie 2027. tenkaraki ekwetita naake erishata nikindipa dii ekweta akeyie erishata oleng kajo indim atejo enabayie tenkaraki ina siasa pee kitum atodol ajo kakwa duat eh, kakwa duat eeta naake irmaasai lina county Olkejuado tenkaraki naake irmaasai loo nkauntini napaasha olosho le maa tenkaraki naake siasa ele osho le Kenya. Ore entoki nabo nabayie te nanu naa nchere ore siasa naa meishiakino pee epiki iltauja. Teninturrayie apa tengelare natulusoyie, taanyu engelare e 2027. Ore saai entoki natii kigira aomon ilarikok lang peesaki wananchi esiai amu kulo wananchi ninche likincho esiai. Kitodua tenkolong e duo taata ajo naa sinanu taata records aa senators tenebo women rep eshomo alo aipang'u. Eitu kidol ilarikok lang lormaasai ajo naa sinanu taata etii esipil Toombaa e maendeleo. Toombaa e maendeleo. Tialo records natupukuo tenkolong e duo taata. Maitasheyie tine peyie kiponu eh, aidip ina bae akeyie naa tenda Aramisi amu kirowua dii imbaa e siasa mikindip adaikata. Toliki sii irmaasai ajo kejitoi aa. Bwana Lotuno, Kekwetita erishata oleng. lelo kiliku le nkoitoi e Facebook naa shaatiakaki tiika duo enkiguana e King Charles. Kitika ene King Charles neton Eton kikena. adolita kiikita ena kiguana e siasa. Hoo nayiolo ajo ore tenkakenya kiata oshi enkiguana e Paran naa keimu oshi Benson. lelo ojo Benjamin. Benjamin Koriat kuna baa toonkaguti tenena baa tenena baa naipirta. Kadolta nanu ajo kiikita nkiguanaitin kake kishukunye ake kintoki atum erishata nikiimakinye kuna baa. Toliki irmaasai ajo keji taa kakwa duat eeta irmaasai naake tenda oitoi ormutandao pee kitum naake aikeno orkiu tenkolong e duo taata. Aisuma irkiliku aare tenkaraki enkata. Adolta directors egira aajo eiting'o iyiook enkata katukul naa adolta Stephen Yengo ejito naake ninye etii orki etejo Kajiado people eh, tenebo naake orgavanai ore tenewueji etejo kishiakino nishori naake sinye ajo naa sinanu taata erishata nepali siasa sapuk. Etejo Irene Panoi etejo agira naake asuj endaa atii enkare ng'iro te county e Narok. Oltung'ani loji eh, Natusi etejo entikita ilo kiu amu kiriamari ontae. Ekinyaakita aikila amu atodua ajo kirowua. Kirowua orkiu. Nashipa Emetian. Yes. Nadolta naake ajo eshomo iyiook erishata oleng ekishukunye naake tenda Aramisi kintoki naake ayaki irmaasai ajo kainyoo naponita dukuya tiatua ele osho le Kenya. Orkilikuai lino obayie toormaasai naake loo nkauntini napaasha. Kajo nanu ore kijo entoki nabayie kijo olese kintanap irmaasai loo muruan napaasha o nkauntini napaasha olosho lormaasai maibung'a osotua too mbaa naijo nena, maibung'a ajo sii piilo ayiolou imbaa enkisuma naba nikiimakita, matayiolo niking'enu ajo sii piilo ayiolou kigira aasuj telulung'ata imbaa naapoito dukuya tiatua seuseu nalulung'a. Najo nanu naisho oleng kaaji lekishon Mopel tiatua erishata oleng'oti kitumo enkae aramisi naitoki alotu nikitumo naa najo nkewarie namayiana. Orkilikuai lino obayie oldaikai obo amu ehe. Ashe oleng, ashe oleng Nash, ashe sii oleng ajo naa sinanu tenkaraki naake oleng otii iyie lo todua naake ena rishata aiteru duake pekinteru mpaka ena saa nikigira aidip, kayiolo ajo kitiika. Ore te Alamisi nalotu ajo naa sinanu taata naa ekinteru ore inewueji nikishomoita apuo aitasheyie tine kinteru nikitumoki aitoki atutumoki. Ore entoki natii naa nchere ore anaa enalimu Paran ajo naboisho olosho le maa, maitudupai ena naboisho tiatua nkishu kira olosho telulung'ata najo naisho oleng. Kaji na sinanu Nashipai Mitian tanaduo tenebo yiok tena rishata nikijo enoleng'oti le Paran. Pooki olong e Aramisi kitumo naake tene kiboitare nanu Nashipai Mitian Benson Lotuno tenebo naake o Lekishon Mopel nayiewuaki enkewarie namayian. Ore apa naa amu katii apa task force.